My country people, una welcome back to my channel today. Onto the Big Brother reunion saga between Chichi and Phyna wey dey go on for hours now. Some of their fellow housemates don come out come drop their own quote for the matter. And Groovy sef, him follow come talk him own two cents for the matter. So every other person, some of the housemates wey talk, most people no really reason their matter like that. But some of the housemates wey talk, some people reason their matter, some people drag them join the Phyna wey dem dey drag online. So make I just read some of their this thing. So Sake, him come out come say, most of my colleagues are yansh kissers, they will never say the truth. As far as I know, listen to what Phyna is saying, truth dey inside. So wetin Sake dey try to talk for here, him dey try to justify the claim wey Phyna dey claim against MultiChoice, say MultiChoice edit the reunion, say they cut the part wey be say Chichi dey abuse her, they come leave only the part where she dey abuse Chichi, say na plan work. Most fans sef even come out say they pay MultiChoice money, but na the same people na una na talk say Chichi dey poor. Who come pay MultiChoice the money wey be say MultiChoice take use take side Chichi for the matter? So another housemate wey come out come talk her own na Doyin. Una know say Doyin na the therapist of the season, so she dey always get one or two to talk for all this kind matter before. So e come say, Doyin come say, you become the most powerful version of yourself when you learn to control your emotions. If you let your emotions lead you, it's only a matter of time before you crumble. Wisdom is profitable to direct. So na Phyna she dey refer to, she just dey give her general advice. Say if you know say you be person wey be say dey sabi dey emotional for something, instead of coming out to come dey insult person, insulting people no be the way to take air your view. You fit talk your point without calling names, going to that extent. You no need to rub yourself for potopoto before you air your view, before you make your opinions heard by people. Na wetin she dey try to talk. So another person wey still come out come talk na MultiChoice. MultiChoice come come na Showmax Naija. That one come come out come say, did they go too far yesterday? I no know who Showmax dey ask, whether na me or na you or na their shadow. So as everything dey hot, everywhere dey hot, Chichi come just come out, come type Exodus 14 verse 14. That passage of Bible talk say, the Lord shall fight for you, and ye shall behold your peace. Chichi dey try to refer to the fact say, even though say all of them plan to come paint her as the bad guy for the reunion, come be as if all the table come turn against all of them. Me, I no dey like people wey be say dey sabi bully person. Everybody go just wan lay out one narrative say this particular person na the evil person, then the rest, they dey good. E no make sense like that. Una no fit just stand against only one person, dey talk say the person bad, the person bad, the person bad. And the one wey come pain netizens pass na Groovy. Groovy come carry him mouth come shook for this Chichi and Phyna matter. I don notice anytime wey be say dem dey drag Phyna for Twitter, Groovy dey always wan come out come talk one or two. The thing, I no know wetin be the boy problem, but make I just read wetin he talk. So he come say, oil dey my head. He come put musical emoji. So the thing no sweet for Phyna fans belle at all. The thing vex them. While for Groovers, the thing dey sweet Groovers. They just dey hail their boy, say, "Oga, you do well, you dodge a bullet. Phyna is a ras girl. E good as you throway the girl. No be small thing. Na escape you escape, Groovy." Even some of them even come drag Phyna PA wey they call Oli. Una remember Oli na, wey be say she and Phyna get falling out that time. They come drag the girl come inside the matter. They say e good, say Oli wey be her best friend sef see through Phyna, come drop the girl. Say so na God save Groovy life. So make I just read some of the things wey Groovers talk and the ones wey be say Phination take clap back. This first one say na Phyna fine, come say Phyna don give you slogan. Na today you discover say oil dey your head. Oga, go and rest. Groovy fan come dey under the tweet, come say, "Why una dey catch sub?" The last person come say, "So make oil no dey head again," come put two laughing emoji. So Groovy fans come still come, dem come put this picture where Phyna dey explain, well, Groovy, the way Groovy take even keep him face nonchalant. Dem come talk say, "Oil o, spit o, everything touch your head." This one come put crying emoji, "It is well," which means say all this explanation wey Phyna dey explain on top of Groovy head for here, say na spit she dey pour for the innocent boy head. So another of Groovy fan come come out, come still dey hail am, come say, "Yes o, God own favourite, not only on your head, oil dey your head, increase in your feet, so shall it be in Jesus' name, amen and amen." The next person come say, "Your mother's prayer is strong. Thank God you escaped." So this one na Phyna fan. Phyna fan come say, "Anytime Phyna is being dragged, you go come out like motor wey miss road to tweet. Oga, na Phyna get that slogan, so go look for your own and stop doing copy and paste." Then one Groovy fan under the tweet come say, "Una get big problem sha, all this classless fan." The last person come say, "Second time tweeting, abeg rest. Na Groovy make her get loosed mouth." Last person here na Phyna fan. Say, "Anytime Phyna is being dragged, na so G," that G means Groovy, "G go come out dey pump chest. You could have easily just told her you didn't like her that much and all this would have been solved. Last last, everybody go dey alright. My own be say, if you know say you no dey strong enough for Big Brother, any type of Big Brother, Big Brother Naija, Big Brother Africa, Big Brother Titan, Big Brother I Go, I Come Back, any of the Big Brother, just no bother to apply, because you know to say anything wey be say comes with being a celebrity for this country, e dey always dey somehow. We dey always blow am out of proportion. But I hope say Phyna and Chichi, they go settle their differences, and Phyna don learn how to culture her mouth for certain things. Parents, I repeat, parents dey special. No try am mention person parents if una two dey fight. E no make any sense to me. Una take care, una bye.